Illeq uani sapaatip akunnerani aallakaatinneqaraangat ukunani issiavinni issiasut peqatigalugit sammisat assigiinngitsut oqaluuserineqartarput. Illermi aallakaatitat eqikkarlugit maanna isiginnaarneqarsinnaapput. Niviaq Korneliussen. Qaammatit tallimat qaangiussimalerput atuakkiat naasuliartarpit saqqummermalli. Maannamullu taakkua Danmarkimi litteraturpris angisoorsuit tassami atuartartorpassualinniit nersornaasigassat innersuussaalluni. Qanoq misigisimanerpa? Nuannertorujussuuvoq ima tassa oqarnittut ila siuliani qanoruna 2020-mi assut oqallisaagami Danmarkimi atuakkat saqqummertut kvalitetiaq qaffasittorujussuusut. Taava ilimaginngivikkaluarakka aamma namminneq malinnaaviginikuullugit kikkut saqqummersitsinikuunersut taava uanga atuakkiara soorunalimi nuannarineqarluaraluarluni kisianni taama qaffasitsigisumik qanoruna peqateqarluni innersuunneqarnissaa ilimaginngivikkaluarakku. Ingammik ila ataasiisimasuup nuannersuaasagaluarpoq kisianni marlunnik tulleriiginnarlutik taamatut innersuunneqarnera assut qanoq pissatsiallannaqaaq. Aamma eqqarsarnarami arlaatigut soorlu ajugaariataasagaluarluni kisianni aamma innersuunneqarneq taanna ima namminermini ila pingaaruteqartorujussuugami misiginarluni suliakka taavalu una angerusutara imminortarneq oqallisaalernissaa taavalu inuiaqatigiinni pissutsit assigiinngitsut sakkortusinnaasut aamma nerisumik eqqartorneqarnerulissaa taanna angerusutara qanillinerulaartutut misinnarpoq taavalu aamma misiginarluni ila naatsorsuutigisimagaluarakku immaqa aamma atuakkiara sakkortusinnaariarmat qanoruna inuit immaqa uparuarterullutik imaluunniit nipangersaappajaarlutik pissassut kisianni taamatut qisuariarteqanngimmat aamma nuannernikuuqaaq. Tassa immaqa isiginnaartut ilaasa naluaat suna pineqarnersoq tassa atuakkiaqarnikuugavit marlunnik. Aappaa siulleq 2014-imi saqqummerpoq taanna Homo sapiens. Taannalu aamma nersornaasigassat innersuunneqarnikuulluni maannakkullu naasuliartarpit kingulleq tassa siorna saqqummersitat aamma nersornaasigassat innersuunneqarluni. Taamatut ingammik Danmarkimi atuartartorpassualimmi, inuppassualimmi, qallunaatut aamma saqqummersitsinerit eqqarsaatigalugu. Qanoq ippa, qanoq misigisimanerpa? Ima qangama qaammatit arlallit qaangiummata MIO-p nersornaasernikuugaminga aamma tassani siullerpaamik aamma nersornaasiininni ima ajugaanikuuvunga tassani. Kisianni taanna atuakkiornermut tunnganngimmat inuusuttut suleqatigisarnerannut tunngalluni. Taanna assut tulluusimaarutigersuarpara tassami iluungarlunga ittangalaartumik oqassaguma. Inuusuttunut suleqateqartarnikkut pingaartittarnermik taava MIO-p taanna innersuussinera qanoruna suliannik isumaqalersitsisutut ikkami. Ukiortaareersimalernerani nersornaasiinerit arlalissuit nunatsinni nunanili allani pisarput. Nipilersorneq pillugu atuagassiaq Kaffa nersornaasiilerpat innersuunneqartut ilaat tassaavoq nipilersortartoq nunatsinni nalunngilluagarput. Nipilersornermut Danmarkimi atuagassiap tutsuigisaasup Kaffap ukioq 2020 saqqummersinneqartunut nersornaasiinissaa qanilliartorpoq. Februarip aqqaneq-aappaani nersornaasiinissamut innersuunneqartut ilagaat Frederik Elsner FM-ik taaguuteqarluni siorna saqqummersitsisoq qulequtserlugu sikiinnarpugut. Rockimik nipilersorluni saqqummersitani nersornaaserneqartussatut Frederik Elsner innersuunneqarpoq. Tupannalaartorujussuuvoq. Aamma Qallunaat Nunaanni taanna innersuunneqarama annertoorujussuuvoq. Nipilersortartullu assigiinngitsorpassuit tusaamaneqarluartut aamma akornanniillunga taanna tulluusimaarutigisorujussuuara. Nipilersorluni nersornaaserneqarnissamut innersuunneqartut 40-upput. Tusaamasat soorlu Dizzy Mizz Lizzy aamma Jesper Binzer nipilersoqatigiinni DR.dk-kkuni erinarsortutut ilisimaneqartoq ilaapput. Uannut nipilersortartutut qanoq taasinnaavara immaqa siuariartutut immaqa isigisorujussuuvunga. Uku nipilersortartut ukiorpassuit aamma tusaamasarujussuit akornanniilluni tupinnartorujussuuvoq. Frederik Elsnerip saqqummersitaa kalaallisut taallaqarpoq. Taamaattorli qallunaatut atuagassiaani GAFFA-mi maluginiarneqarsimavoq. Immaqa uannut pingaaruteqarnerpaavoq taanna kalaallisut erinarsorneq. Taavalu aamma siammarterlugu, qanoq soorlu taamani immiusseqqaarama eqqarsaatiginikuugaluarpara tuluttut immaqa ilanngussilaarlugu kisianni kalaallisut pingaartittorujussuugakku. Taava torrak imatut siammartersinnaagiga, allat aamma imatut kalaallisut tusarnaarnissaat pisariaqartikkakku uanga. Innersuunneqarneq aamma nukissanik tunisivoq. Aamma tusaqqaarakku tupattorujussuuvunga nuannaarsuarlunga taamatut innersuunneqarninni. Taamaammat nukipparujussuarnik tunivaanga soorunami aamma siumut isigisinnaallugu suna anguniarnerlugu taavalu projektimi aamma aallartitaqalerpunga immaqa aamma tuneriaraminnga arlaannik. Projekti taanna sunaassava? Assigiinngitsorsuupput soorunami aamma, massakkut Nanuukkit ingerlaterujoorparput Christialu Angajulu taavalu meditationi aamma ingerlaterujoorlugit. Tassa takoqqammerparput nipilersortartoq aamma Danmarkimi nersornaasigassatut innersuunneqarsimasoq. Piitannguaq, illit aamma aliikkusersuisartuuvutit, ukiorpassuarni nalunngilarput aliikkusersuisartutit, aamma atuakkiornikuuvutit. Ilinnut qanoq ippa taamatut takullugu kalaaleqatigut Danmarkimi nersornaasigassatut innersuunneqartut? Siullermik taakku pilluaritsi aamma. Uppernarsaatissaapput kalaallit uagut allanik ajornerunngiippugut. Taavalu uanga eqqarsartaasara malillugu inuiappassuarnik allanik eqqarsartaaserput siammasinnerujorujussuuvoq assersuutigiinnarlugu Kinami nunaqarfigilaat inuit ilaasa maanngaanniit nalunngilaat. Taamaammat suli annertusiartuinnassaaq nunarsuarmioqataanitsinni tamakku neriuppunga. Soorlu aamma tuluttut neqinneqartalerpata assigiinngitsullu suli pissarsiassaat anneruvoq. Uppernarsaataaginnarput allanik ajornerunngivippugut. Taamatut soorlu tapersersorneqarnissaq immaqa politikerini assersuutigalugu qanoq pingaaruteqartigiva? Oqaasiinnakku politikerit tapersersuigallaartut. Kisianni timitalimmik, aningaasartalimmik, malittilimmik tapersersuinerusariaqaraluarput. Tapersersuinerat aningaasatigut naammannginnami. Tassami assersuutigiinnarlugumi nukippaaruit atugassaapput avammut saqqummiunniarsarinerani imaluunniit siammarniarsarinerani. Taama reklamennguilluunniit allanik nunani qanoq akisutigisoq aamma ilisimaneqarsinnaavoq raatiukkulluunniit TV-kkulluunniit. Tamakkunnguilluunniit tassa inuup nammineq immaqa aningaasartuutiginerusarpai. Taamaammat isumaqarpunga innuttatsinnut nunatsinni tamakku politikkereertagut tamakkununnga isaa ammanerullutik suli qummut imaattornerusariaqartut. Kaammattuinerusariaqartut ugguuna aqqut atorlugu imatut suli ingerlariaqqissinnaavutit, nukitit takusinnaareerpagut ima pitsaatigisut qaa suli. Massakkummi ila siunissaq siumut eqqarsaatigigutsigu arlaannik qanoq pilersaaruteqarpit? Artinnartaqaaq ila namminersortutut sulilluni ingammik qanoruna qaamammiit qaamammut erloqiisalluni ilaanni pisarluni ila. Taavalu ila atuakkiaq suliarujussuusarami, imatut imaasiallaannaq suliareriarlugu aningaasarsiutissaaneq ajorami. Taamaammat soorlu nutserinerit assigiinngitsorpassuit aamma saniatigut suliarisarpakka. Kisianni atuakkiortutut tassa inigiinnarnissara ilimagivara kisianni aamma imaassinnaavoq allarujussuarmik suliaqaleriataartigu taava tassani eqqarsarpunga arlaatigut immaqa sanasutut suliaqarniarlugit soorlu assak atorlugit qarasara atornagu. Tassami taamatut qarasara atornagu kisianni soorlu timera atornerullugu immaqa suliaqarsinnaagaluarpunga kisianni aamma takorlooruminaateqaara allattannginnissaq. Ukiup imaalinerani nunatsinni timersortartut nersorniarneqartarput. Kommunilu assigiinngitsuni timersortartut nersornaaserneqartut takusaqarfigisarpagut. Sisimiuniillu maanna takusaqassaagut, tassami suleqaterput Ole Petersen Sisimiuni timersortartut nersorniarneqarmata peqataavoq. Tikilluaritsi. Qujanarlu takkussinnaagassi. Inuit katersuussinnaasut suli killeqartinneqarnerat pissutigalugu timersortartunik kajumissaasiineq nersornaasiinerlu arfininngormat Taseralimmi ingerlanneqarmat isersimasut amerlanngillat. Ullumikkut kajumissaasiinissarput timersortartunik kommunip Facebookiatigut toqqaannartumik malinnaavigineqarpoq. Pilersaarutaagaluarpoq Maniitsoq toqqaannaqataassasoq, toqqaannarnerli ataatsikkoortinneqarsinnaanngimmat kingusinnerusukkut Maniitsumi kajumissaasiisoqarlunilu nersornaasiisoqassaaq. Assorujussuaq nuannaarutigivarput qujamasuutigalugulu nunaqqateqaratta nammineq kajumissutsiminnik suliaqarnissaminnut piumassusilinnik nukissalinnik. Kajumissaatit tunniunneqartut sisamaapput, taakkununngalu oqaaserineqartut tigulaariffigissavagut, siulliunneqarporlu piukkunnaatilik. Piumassuseqarluni sungiusarnernut takkuttuaannartuuvoq, ukiuugaluarpat aasaagaluarpalluunniit. Meeqqanut inuusuttuaqqanullu maligassiuisuuvoq. Ilaanni kisimiilluni sungiusarnermut takkuttaraluarluni aporfiginagit sungiusariartarpoq. Emilia Damgaard. Sisoraatini arpattartoq SSP-meersoq Emilia Damgaard piukkunnaatilittut kajumissaaserneqarpoq. Kingorna sungiusaallammak toqqassallugu oqaaseqarfigineqarmat paasinarsivoq marluusut. Pineqartut suliniutinut anguniagaqarnermut pikkorissuupput. Taamaammat timersoqatigiiffiup siuariartorneranut ukiut ingerlaneranni sunniuteqartuartarsimapput. Timersoqatigiiffinnik allanik suleqateqarlutik illoqarfitsinni aalatitsinermik nuannarineqaqisumik peqataaffigilluarneqartartumillu aaqqissuussanik aasaagaluarpat ukiuugaluarpalluunniit assigiinngitsunik aaqqissueqataasarput. Majaq Heilmann aamma Hans Lars Olsen. SSP arpattartuni sungiusaasut Majaq Heilmann aamma Hans Lars Olsen sungiusaallammattut kajumissaaserneqarput. Maligassiuisoq kajumissaaserneqassammat Naalakkersuisunut ilaasortaq Martha Abelsen ulluni makkunani Sisimiuniittoq oqaaseqartuuvoq. Pineqartoq nappaammik imaannaanngitsumik eqqugaasaraluarluni nappaatini uniffiginngisaannarlugu timersornerminik aallussisuuvoq. Napparsimanermilu nalaani aamma alianaraluaqisumik asasaminnik panimminnik annaasaqarput. Kingornalu ernutannguaminnik alianartumik nalaataqarlutik tamarmik nappaassuarmik kræftimik pissuteqartumik. Taamaattumik pineqartoq inuttut atugai alianaraluaqisut taakku takutippaat inuttut nammineq qanoq nukittutiginerluni. Penine Berthelsen. Ujakkaartartoq Penine Berthelsen maligassiuisutut toqqarneqarpoq. Kingulliullugu saqqummiunneqarpoq suliniuteqarluartoq. Tunngavilersuutaasullu oqaatigineqarneranni paasinarsivoq peqatigiiffik pineqartoq. Aammalu ukiup ingerlanerani timersoqatigiiffimmik allamik suleqateqarlutik illoqarfitsinni aalatitsinernik nuannarineqaqisunik peqataaffigilluarneqartartunillu aaqqissuussanik aasaagaluarpat ukiugaluarpalluunniit assigiinngitsunik aaqqissueqataasarput. Aaqqissuuttagaallu illoqarfitsinni pisunik nuannernerulersitsisarput, taamaasillutik innuttaasut nuannaarlutik ataatsimoorfigisinnaasaannik pilersitsisarlutik. Qalak 09. Aqqusinikkut nunakkullu arpattartut peqatigiiffiat Qalak 09 suliniuteqarluartutut kajumissaaserneqarpoq. 2020-milu timersornikkut maluginiarneqarluartut kajumissaaserneqarnerat pisarnertut inuppassuarnik peqataaffigineqanngikkaluarluni naammassivoq. Tassa takoreerpagut Sisimiut nersornaaserneqartut. Timersornikkut aamma nersornaasiisoqartarpoq. Piitannguaq, qanoq ippa taamatut timersortartut, tassami qanoq pingaaruteqartigiva timersortartut aamma nersornaaserneqartarnerat? Uanga isumanni taamatut kajumissaasiisarneq pitsaasuuvoq. Tassami sumiluunniit ikkaanni maluginiarneqartarneq taanna takussaa qanoq inummut qiimmaallaataasarami. Taamaammat isumaqarpunga taanna pissuseq kusanartuusoq. Timersornermiiginnassaagut, tassa Kommune Qeqertalimmi timersortartut arfininngormat aamma nersornaaserneqarput. Timersortartutullu ulluattut taaneqarluni. Uku nersornaaserneqarput: Kajumissaat niviarsiaqqamut Rune Amadsen Rafaelsen Aasiaat, kajumissaat nukappiaqqamut Karl Peter Filemonsen Kangaatsiaq, Angajoqqaat tapersersuisut Aputsiaq Olsen aamma Andrea Brandt Qeqertarsuaq, innarluutilik Nuka Carlsen Aasiaat, kajumissaat arnamut utoqqasaamut Regina Svendsen Qeqertarsuaq, kajumissaat angummut utoqqasaamut Hans Rafaelsen Aasiaat. Peqatigiiffik eqeersimaartoq Aasianni Sisorartartut Peqatigiiffiat ASP Aasiaat, sungiusaasutsialak Lars Olsvig pisissaartartoq Qasigiannguit, kiisalu angut 32-nik ukiulik, utoqqatserpunga. Angut 32-nik ukiulik arsaattartoq arpattartorlu Qeqertarsuarmioq Mads Andersen Kommune Qeqertalik tamakkerlugu nersornaasiisoqarnerani timersullammattut toqqagaavoq. Misilittakkani aallaavigalugit siunnersuilluni kaammattuisarpoq. Tassami takuneqarsinnaalluni timersorneq annertuumik uummateqarfigigaa. Nuannaarutigilluinnarpara Qeqertalimmi timersullammat Qeqertarsuarminngaanneersoq maanna nuannaarutigissagakku, tassalu Mads Andersen. Qeqertarsuarmiu Mads Andersen Kommune Qeqertalimmi ukioq 2020-mi timersullammattut toqqarneqarpoq. Soorunami nuannerpoq. Ilaquttakka kammalaatikkalu meeqqakkalu takusinnaalluni tulluusimaartut assut nuannerpoq. Madsip toqqagaanissani naatsorsuutigisimanngikkaluarpaa peqqutigalugu. Imannak eqqarsaatigivallaanngilara timersortartorpassuaqarmat. Timersullammammut toqqagaaneranut timersortarnermini angusarisimasai tunngavilersuutaapput. Angusakka tunniuttakkakkalu arsarnerup tungaatigut arpattarninnilu. Timersorneq pinngitsoorsinnaanngilaa. Timikkut ajoquteqartinnani timersorfigisassani tamaasa timersorfiginiartarpai. Timersunngisimaaleraangamilu qanoq misigisimasarnersoq aperivara. Massakkut imannak malugivallaarneq ajorpara siullermik timera uniffeeruttarpoq. Eqqissisimanerulernikuuvunga. Kisianni soorlu atortorujussuuara nunakka pisunneq pinialannikuuvoq. Madsi aappaqarpoq marlunnik meeraqarlutik. Ilaqutariit iluminni aamma aappanilu imminnut timersornerup tungaatigut tapersersoqatigiittarput. Aporfeqartinngisaannarpaannga sukkulluunniit timersussatillunga ajannguup meeqqallu tapersersortuaannarpaannga unitsitaanngisaannarpunga. Aamma illuatungaani ajannguaq aamma taamaappoq. Sukkulluunniit timersorsinnaavugut tamatta. Arsallammanngorami inersimasunit maani Qeqertarsuarmi istarinngoratta. Arsallammaa pokali. Una Aasaq Qasigiannguaq Kulunnguaq Liuperatta. 24 kilometerimut arpallugu. Timersullammattut angusaqassagaanni imminut upperineq pingaaruteqartoq Madsip oqaatigivaa. Taamatut angusaqarninnut peqqutaanerpaagunarput imminut upperiuaannarama. Sungiusarnerit allallu pimoorullugit ingerlanniartarpakka. Qeqertarsuarmi angajoqqaat tapersersuisutut nersornaaserneqarput, tassaasut Aputsiaq Olsen aamma Andrea Brandt. Maannalu toqqaannartumik attaveqarfigaarput Aputsiaq Olsen. Pilluaritsi. Qujanaq. Pingasunik meeraqarpusi, taakkulu arfinilinnik, aqqanilinnik, 14-inillu ukioqarput. Qanoruna timersortigisarpisi? Meeqqat eqqarsaatigigaanni ima timersortarnerat sapaatip akunneranut 12 timer immaqa minnerpaamik atortarpaat. Soorunami ullut tamaasa aalasarput, taavalu takkuffigisartakkatta takkuffigisarpaat. Taava massakkut kisianni nukarleq annertunerusumik timersunngilaq, una angajalleq timersornerpaajuvoq. Meeqqasiunasunik timersuuteqartut? Arsarneq, isikkamik arsarneq. Taava illup iluani futsaliuvoq. Taava silami nalinginnaasut taanna tamatta nalunngisarput arsarneq. Taavalu maanga pigama aallartinnikuusarput Brasilian jiu-jitsu, tassa brasiliamiusup paaneq, taanna ingerlattarparput. Taava saniatigut allat ingerlataat eqqarsaatigissagaat soorlu qimusserneq, qajariarneq, taavalu silami namminnerluunniit arlaatigut soorlu aasakkut trampolinartaarnikuugatta taama trampolini assoriu aalluttarpaat, taavalu kammatik ilagalugit arlaannik arsalerinikuuvugut arsaaffimmi, arsaaffittaarnikuunerput aamma atorluangaatsiartaramikku. Tassa angajoqqaat tapersersuisutut nersornaasigaavusi. Qanoruna tapersersuisarissi? Imanna naatsorsuutiginngikkaluaratsigu taamani innersuunneqarnissarput, eqqarsaatigigaanni, taakku eqqarsaatigisannginnatsigit, tapersersortarpagut, soorlu arlaannik aaqqissuisoqassatillugu tamatigut tunniusimajuaannarpugut, soorlu unammersuartitsisoqaraangat maani soorlu Qarsoq Liga assigisaalu arlaatigut ingerlanneqaraangat taava ikiguttuaannarpugut. Una aamma ima ikinngutigiinnerni assigiinngitsunillu pilersitsisarami taavalu ataqatigiittutut misigineq. Soorlu uagut aamma nammineq meeraagallaratta aamma taamaannikuuvugut unammiartarnerit arlaannilluunniit, ataatsimuualaartarnerit, sungiusaqatigiinnerinnaasariaqanngilaq arlaatigut, sungiusaqatigisartakkat kammaliunneqartarami taavalu illoqarfinnut allanut unammiaraanni aamma kammattaartorluni taamatut, allat illoqarfimmioqatigiilluni taamani ataatsimoorneq iluaqutaangaatsiartarpoq. Ja, massakkut uteqqippugut. Immaqa kaffi ataatsimik najorsilaanngualaariarluta. Ilissi isiginnaartut kaffisortarussat tiitortarussilu. Uanga nungoreerakku. Ja. Oasi paaraksal. Tassaana aamma kaffimik tunngatillugu. Aallakaatitassiaq immaqa isiginnaartartut takusimassavaat kaffi ataaseq. Illillu suleqataaffigaat Piitannguaq. Sunaana kaffi ataaseq? Tassa taanna, tassani pulaartoqartarlunga taavalu filmeerannguanik sanasarlunga, soorlu assersuutigiinnarlugu inuppassuit ilaat imminut apeqqusersinnaasaramik perorsaanera kukkunerluni imaluunniit tamakkuninnga assigiinngitsut. Taamaammat una pulaartoqartarluni arlaatigut eqeersaalaarneruvoq, eqqartuinermi arlaat pissarsiaqarsinnaasumilluunniit. Misigissutsinnut tunngasumik. Atia eqqarsaatigalugu kaffi ataaseq. Joo. Soorlu marluk. Tassani pulaartoqarama kuisinneriarluta tassa kingorna kuiseqqinnatalu eqqartuarit taava, taamatut atserluinnarnikuuarput kaffi ataaseq. Tassa. Tassami suut pingaartittarpisigit sammissallugit? Tassunga eqqartugassatsinnik tulluarsarniartarpagut taamaalilluta imatut, nassinni ajorpakka, soorlu assersuutigiinnarlugu ukorpiaat apeqqutigissuagut, ukorpiaat pinngitsoorata apeqqutigissuagut, kisianni oqaloqatigiinneruvoq eqqissilluni. Taava suut inuiaqatigiinnut aalajangersimasarpa arlaannik oqariartuutigerusutat aallakaatitaq aqqutigalugu? Tassa assigiinngitsut, uagut ullutsinni inuiaqatigiit, ilaatigut immitsinnut nikangisoorsinnaasaratta, imaluunniit inuiaqatigiit immitsinnut ikitsigisunngullutik malersuuttoorsinnaasaratta, assigiinngitsorpaaruit tamakku nukiit asuli atunngikkaluarutsigit piginnaanerujussuarmik assigiinngitsunik peqaraluarpugut nuannersorpassuarnik. Tassa tamatut taamatut eqqaasitsiniutaaneruvoq una aallakaatitassiat sapinngittut pisinnaasugut, pilersitsisinnaassuseqartugut, piginnaanigullu aamma qaffakkiartortissinnaajuaannarigut. Uterfigeqqilaassavarput taanna, tassa oqaloqatigeqqilinnginnitsinni maanna aallakaatitami tigulaarilaassagut. Aallakaatitani siullerni pingasuusuni pulaartorineqartut sunimmita eqqartugaqarpat? Asuli una. Kaffi ataaseq aallartippoq, tamassi tikilluaritsi isiginnaarluarisilu. Kikkut tamarmik oqaasissaqarnikuupput. Qanoq iliussasunga, qanorlu iliussanngitsunga. Taamaattumik aamma nunaqqatigulluunniit allat oqaasissaqarnikuupput, arlaannik soorlu Aneerluta immaqa eqqunngutsiliortuulersimagutta taava nunaqqatitta tikertisialaassavaat. Okay, taava paasissavarput taamaaliortussaanata. Imaluunniit ajagut, atsagut, arlaatigut akulerutilaartuaannarput immaqa oqqersuilaarlutik. Arlaannik ila, angaakkugut, akkaakkugut, ila. Imatut misigalugu kikkut tamarmik nakkutigivaannga. Taamaammat kikkut tamarmik nakkutigimmannga. Pakatsisitsinaveersaarlungalu. Arlaannik ila eqqunngitsuliornissannik pitsaaliuipput taakku tamarmik. Nunami maani inuup imminut naleqartillunilu tatiginera inummiit inummut assiginngittaqaat. Tamannalu meeraanermiit toqqammavilerneqartarpoq. Tassami imaammat uagut perorsaasugut meeqqatta perorsarnerani qanoq imminut naleqartillutillu qanoq tatigitigissanersut iliuutigut, oqaatigut aallaavigalugit ilusilersulersarparput. Illit tassunga qanoq isummersorsinnaavit? Tassa siullermik taanna naleqassuserlu imminullu tatigineq qangaanerusoq, tassami uanga una inuiaat oqaluttuarisanerlu aamma ilisimasaqarfigilaariarakku, imaanneruvoq taamanikkut taakku apeqqutaanngisaannarnikuupput. Pissutigalugu taamanikkut nukappiaraq niviarsiararlu sumi qanoq atorfissaqassallutik ilisimareerlugu inunngortarami. Aallakaatitami uani sammisassarput takulaariartigu. Nunarsuaq manna inuuffipput ussernartorpassuaqarpoq. Taamaammat aamma inuunermi aqqusaagassat ilagisarpaat ussernartorsiorneq misileraarusulersarnerlu. Tassa imaappoq ilaanni meeraagaluaruttaluunniit inerteqqutigineqartartunut misiliinissatsinnut ussernartorsiulersarpugut kingunissaat annerusumik nassuerneqarsinnaanngikkaangata. Yes. Laffi, ilinnut misileraarusulertarneq ussernartorsiulertarnerlu qanoq eqqaasitsippat illit? Taakku qanoq aqqusaarnikuugit? Aap, tassa kingumut qiviartippaanga. Qujanaq. Ussernartorsiulertarneri siusittorujorujussuakka uanga imminut eqqarsaatigissaguma pinikuupput. Tassa meeraallunga ila soorlu sissererusaananga sissamukarniarnissamut ila. Qulaakkoortorpallaaqigama meeraallunga imaat sisserequsinngitsut ussernartorsiulertarneq ila immaqa aallarniutaasinnaavoq. Ja, Piitannguaq, tassa takoqqammerpagut aallakaatitakkassinni tigulaaraluta. Qanoq taava pulaartorisassasi immaqa sammisassasi toqqartortarpisigit? Uanga tassami coronami ajutoornikuugama angalaffissaraluannik. Ukiut kingulliit ukioq naallugu orloveraluarama suliffinni eqqarsarlunga Kalaallit Nunaat tamakkerniarsarissallugu. Taava immaqa oktoberimi missaani taanna isuma pinngorpoq uanga nanumiitiamukarusullunga aallakaatitassiorsinnaannginnersugut taava siornatigut ukua sanasareeratsigit imaat reklamit taakku taava Hinnari uanga pikkorinngikkakku, killueriaaseq imaluunniit. Aap, Hinnari. Hinnari Høy Møller. Nanoq Mediami. Aap, Nanoq Mediami sulisoq. Aap. Pikkorinngikkakku taanna tassami eqqarsartaatsinni. Eqqarsarlunga qanoq ittuanukarpunga taamaammat qulequtannguit arfinillit-nassarlugit siullermik apereqqaalaarpunga qanoq suliaqatit suleqatigiissinnaanersugut. Taava taakku Hinnari pikkoreqimmat suleqatigiissinnaaluartugut taakku arfinilinnguit qulequttat suliaralugilluunniit imaluunniit ukiup naangujoq aamma suliarisinnaagaluarlutik soorlu assigiinngitsunik isummersorlugu. Aap. Aatsaannguaq taava takuarput inuusuttunngulernermi ussernartorsiornermut tunngasunut sammisaqartusi. Pinaveersaartitsinermut tunngasorpassuit ussassaarut soorlu ullaarnganiit raatiukkut, TV-kkut takutinneqaqattaartarput tusartinneqarlutillu. Tamakkua naammannginnami? Angajoqqaatut illit aalajangigassarivat qitornatit ussernartorsiornissaa qanoq atsigissanersoq. Angajoqqaatut illit akisussaaffigivat meeqqatit qanoq mikitigigalutillu sinnattupalaaviit aallartissanersut, tassa pissanganartunik isiginnaartittarlugit, ersinartunik isiginnaarnerit akuerisarlugit, toqoraattunik spillertittarlugit. Taava qamuuna assorornermini sinnattoq taanna tujorminartoq siusissukkut aallartissinnaava, tassa imaappoq angajoqqaatut taamaammat pisariaqarpoq immersorneqartarnissarput, paasititsiniarneqartarnissarput aamma marluulluta eqqartuinitsinni allat pissarsisinnaajuaannarmata. Allamik aamma tigulaagaqarpugut, tassa Piitannguup aliikkusersuisarnera aallakaatitassiani aamma atorluarneqarpoq. Tassami filmeeqqanik Qujanaq sinnaasunik immiussisarnerni Piitannguaq assigiinngitsorpassuarnik inuttaaffeqartarpoq. Ai, immaqa tupatsittuuk allanngortiterillunga. Uanga ilimagivinngilara nuannarissaq. Qaa, paneraatsik. Ajorinavianngilaq, taamatut ilimasulereertarmat. Nå. Sungaavit? Ah, tadaa! Sooruna isumasioqqaarnanga allanngortiteringavit? Naamerluinnaq una uaniissaaq nuanninngilaq. Ulunngilanga. Ulunganniunga. Hej. Ups, utoqqatserpunga. Kuk. Taamanili periarfissimmatit. Allanngorisimagaluaruit qimataanaviarsimagunanngikkaluarputit. Una pisoq ilinniarfiginiaruk. Eqqaamallugulu tulliani taamaalioqqinnginnissat. Naamik taanna inuusaq. Uangaassaaq. Ha? Okay. Okay. Ajornavianngilaq. Tassa uanga nalilertussagakku angusinersusi. Isumaqarlunga inuusaaqqamik misiliutileraatigut. Ilaa. Sunaaffa imminut misiliutiginiartoq. Una. Appa, appa. Appa. Appa, appa. Appa, appa. Aap. Appa, appa. Ups, atalinakkaannaavallaarnak, ornillugu kigutigissariartorniaruk, aamma nalunngilara illit inersimasunga sungiussitsitassarivat. Aqagoortoraluaruit aamma aqagoortuassooq. Nalunngilat nutsannaasarput, kilernerima mittarput, ukuli, kigutit, katakkunik, tassa inuunerup sinnera kataqqaannavittussaapput, kaarilluagassanuku, paarilluagassanuku. Aap, taajuinnakkit, aap, eqquiffutit, pilluarit. Ihi! Illoorara! Illoora! Sooroorujuk. Unanngivartiinni pinkartitsi inequnaqaaq. Ilami illit. Hiitserpigilaartugut. Piitannguaq, qujanartoq takoqqammerparput. Taanna kaffi ataaseq qujanartunik akunnilertarparput. Sooruna qujanartunik akunnilertarisi? Uku, soorlu siornatigut takusartakkagut piviusut aallaavigigaangamik taava imaattoqqissaajusallugit. Uku kisianni taamaattut ukiorparujussuit ingerlajuaannaramik paasitsinniusaasartut. Kisianni una qujanartunngorlugu allatut aamma tunniussaqarsinnaaneq taanna misilinniarlugu tassa taamaattuujorsimavugut. Siunissami arlaatigut kaffi ataaseq qanoq takoqqissamaarparput? Asuki, tassa nalunartoq una, uanga massakkut suliffinnut uternikuugama. Sumut suliffeqaravit? Sanami Aitsimi. Suu. Taamaalillunga piffissara nikerartumi sulisariarama. Suli eqqartoqqinngilarput qanorpiaq ingerlariaqqissanersoq naappata. Isiginnaartitsissusiaq Angakkussaq matoqqasumi ippassaq takuteqqaarneqarpoq. Maannalu tassa takutinneqaqattaartussanngorluni. Connie, ippassaq taamatut matoqqasumi takuteqqaarnera qanormita ingerlava? Isumaga malillugu ingerlalluarpoq. Isiginnaartoqarluni aamma iluarnermik, nukinnik tunisisaarami Isiginnaartitsilluni assut pissatsisimaarnarpoq, aalassassimaarnarlunilu. Tassa oqaluttuaq Akilinermiup oqaluttualiarigaa taanna aallaqqaasiummi eqqaatsiarpat. Taamaakkami tassa uuma isiginnaartitsissusiap angakkussap suliarinerani Akilinermiut suleqatigineqarput. Taanna pilersikkiartornerani suleqatigiinnersi qanormita ippa? Tassa una atuagaq Those Who Run in the Sky, Aviaq Johnsonip atuakkiaa tunngavigalugu isiginnaagassiaq ilitsersuisup Patty Shaughnessy Canadamiup isiginnaagassianngorlugu allappaa tulluarsarlugu. Imatut toqqaannaqqissaartumik atuakkiortoq suleqatiginngilarput isiginnaagassianngortitsinerani, isiginnaagassianngornerani. Taassuma Canadamiup tuluttut allappaa, taava uagut isiginnaartitsisartut kalaallisuunngortipparput. Taavalu tassa tulluarsarlugu isiginnaagassiamut. Tassa naggueqatitta Aviaq Johnstonip atuakkiaa taanna Those Who Run in the Sky aallaavigalugu taassuma oqaluttuaa arlaatigut illit ilisarsiffigivisiuk soorlu uagut nammineq oqaluttuaattoqaatigut eqqarsaatigalugit. Ilaana, ilisarnartoqaaluppoq. Ataaseq assersuutigiinnarsinnaavara soorlu uagut aamma meeraallutali upperivarput arsarnerit, arsartartut, tassa toqoreersut siuligut tassa arsarnerniittut, tassa taakkua arsaattartut. Aamma tassaniippoq atuakkami. Assigiinngitsorpassuupput ilisarnartut kisianni tassa taanna assersuutigiinnarpara. Connie, tassa piffissarujussuaq atorlugu una piareersarnikuuarsi suliaq allanut takutissinnaanngorlugu maanna piareerlugu qanoq misiginerpa? Kiisami taamatut oqassaanga. Sivitsorami, oktoberimili suliarilerparput. Tassa aamma angalaneq eqqarsaatigalugu erseqqissaatigissavara, isiginnaagassiat arlallit nunani allani takutinneqartussaagaluit taamaatiinnarneqarnikuupput. Kisianni una nunatsinni angallattussaagaluarparput. Kisianni allamik peqquteqarluta taamaatiinnarnikuuvoq angallannissaa. Eqqartugarput qanoq isiginnaartitsissutigineqarnersoq maanna takulaassavarput. Tassami angakkussaq tusagassiorfinnut takutinneqarmat suleqaterput Becky P. Kleist najuppoq. Ukua isiginnaartitsisartut isiginnaagassiaq angakkussaq maani ippassaq pingasunngornermi takuteqqaarpaat. Nuann' aappassaani isiginnaagassiami ilaalluni. Aamma immaqa inuit qilanaarutissaanik takutitissaqalaarluni nuannertuaannarpoq. Aamma isiginnaartoqarluni malunnarpoq, tunniusserusunni taanna annertunerujussuusoq. Ataata, puisinniarnerit iluatsippoq. Anersaat ikiorpaatigut. Isiginnaagassiarmi inuusuttuaqqanoortuusoq tassa atuagaq nersornaaserneqarsimasoq Those Who Run in the Sky-mik taaguuteqartoq aallaavigalugu isiginnaagassiaavoq. Nunavummi Igluulimmeersoq Aviaq Johnston atuakkiortuulluni. Pingasut naammapput. Suu. Oqaluttuami angut inuusuttoq angakkussaq pitunneq pingaarnertut inuttaavoq. Isiginnaagassiamimi anersaat silarsuaanni angalanera pissaaneqalernerminullu ilinniarnera naggataatigullu anersaat silarsuaanni unammillernartorsiornera takutitassiarineqarpoq. Taava assigiinngitsukujuit takutitagut oqaluttuat assigiinngitsut makkua tassa Canadaminngaanneerput, imaattoq tamakkua missionærit tikinnginnerani immaqa inuuneq oqaluttuariniarlugu una isiginnaagassiaq pilersinneqarnikuuvoq. Isiginnaartitsisartut uku arlalinnik inuttaaffeqarlutik takutitsipput. Uanga isiginnaagassiami pitunniuvunga, Inuttak pingaarneq. Tassa inuttaaffigaakka anaanaq, pitunnerup anaanaa, taavalu aamma angakkorsuatartoq. Uanga inuttaaffikka marluupput, pingaarnerit, aappaa siulleq Saima, inuttak pingaarnermut, pitunnermut asannittoq. Taava inuttara aappaa Terianniaq. Tassa pitunnip toornaa. Timerput atorlugu inuttatsinnut pulaniarsinnaavugut, soorlu utoqqasaarniaruma qanoq nipeqassuunga, qanoq isikkoqassuunga. Taakku unamminarlutik kisianni aamma nuannertorujuupput. Isiginnaagassiaq oktoberimili piareersarneqalerpoq. Isiginnaagassiamilu aallaqqaataaniilli isiginnaartitsisaq Maj-Britt Bech ilaavoq. Toqukkulli qimagunneratigut isiginnaartitsisussat nikittariaqalersimapput. Ajoraluartumik taamatut pisoqarpoq, maqaasinarpoq, kisianni ullut tamaasa eqqarsaatitsinniittarpoq, ilaateqarput. Taamaammat qanoq, malitassaqarpunga imaannaanngitsumik, kisianni tassa suliaralugu pikkunarpoq, kisianni aamma nuannerpoq. Naallu oqaluttuap isiginnaagassianngortinnissaa unammillernarsimagaluartoq. Well, I feel that this has been a very unique Isiginnaagassiami ilitsersuisuusoq Canadamiu Patty Shaughnessy ukiut 10 kingulliit sulinerminut atatillugu nunatsinnukallattaasarpoq. Tartusuli uumavoq. Illit nassaarisinnaagit. Atuakkiarlu aallaavigalugu isiginnaagassiaq kusanartumik asseqanngitsumillu takuteqqaarneqarmat nalilerpaa. Isiginnaagassiarlu pissarsiaqaataalluarsinnaasoq isiginnaartitsinermi peqataasoq oqarpoq. Oqaluttuaq nuannersoq. Uatsinnut kalaallit kulturitsinnut assingusoq, assingusorujussuaq angakkut assigiinngitsut toornat pillugit pissarsiaqarnarsinnaalluni takutallassinnaalluni qanga qanoq inuusimanersugut. Saima, uteruma katikkumaarpugut. Utaqqissavakkit, ernik, maaniinnginnarit. Uteqqikkumaarpunga. Tassa angakkussarnerup silarsuaani pisunut inuttaalluni qanoq ippassaq isiginnaartitsisartut maanna ukiut arlalinngorakkit assigiinngitsullu inuttaaffigisarlugit. Angakkussarnerup silarsuaani inuttaaneq qanormita ippa? Nuanneqaaq, piviusorsiorpallaarnani, taavalu uani anersaaq soorlu silarsuaaniilluni pissanganartornermik, taavalu soorlu Terianniaq inuttaaffiga, timikkut pinnguaralugu, pulaffigalugu, taava uumasut allat assigiinngitsut aamma tassani ilaagamik nuannersorujussuuvoq. Taavalu soorlu Terianniaq inuttaaffiga, timikkut pinnguaralugu, pulaffigalugu, taava uumasut allat assigiinngitsut aamma tassani ilaagamik nuannersorujussuuvoq. Naggueqatigullu oqaluttuatoqaatigut eqqarsaatigalugit nammineq ilisimasatigut illit una aamma oqaluttuaq arlaatigut ilikkagaqarfigiviuk? Suu, ilaatigut oqaluttuat soorlu tusarnikuunngisakka paasivakka taamaattoqartoq. Ilaatigut ilisarnaraluarlutik kisianni taakkua oqaluttuaataat allaanerulaalaartut ilikkarpakka nuanneqaaq. Oqaluttuatoqaatitsinni tassa aamma tusartarparput Unnia angakkunngorniat aqqusaartagaat tataasinnaasunut, isiginnaartitsinermut tamakku takutinniarnerat qanormita issimava? Eqqarsaatigalugu una isiginnaagassiaq qulileereersimasunut isiginnaagassiaavoq. Taanna nalimmassarniarnera nalornissutigilaarnikuuarput, ersinarpallaarnersoq, imaluunniit qanoq ersinartigissaagut, tassa taanna apeqquseqattaalaarnikorujussuuarput. Kisianni neriuppunga ersinarpallaanngitsoq, soorlumi aamma ajorunanngitsoq. Maanna takuteqattaarnera ingerlaartussanngorpoq ammasumik. Taanna qanoq sivisutigisumik maannamiit taava ingerlatissavisiuk? Tassa ullumikkut takutinngilarput ippassaq takuteqqaarnikuugatsigu. Taava aqaguminngaanniit tallimanngorneq arfininngorneq sapaallu. Taavalu weekendip tulliani aamma takutissavarput. Tassa bilitsisinikkunuk taakkununnga inuit 50 isiginnaariarsinnaapput. Taava taassuma saniatigut atuarfinni aamma takuteqattaartussaavarput. Kingulleq takutitsiffissarput februaarip arfineq-aappaaniuvoq. Sumiiffinni arlalinni apisimaleriarmat apummut qujamasuttunut ilaannguatsiarput qamuteralattartut, snescooterertartut, Poul Due, peqatigiiffimmi qamutini ilaasortaaqataalu aammalu sineriammi snescooterertartut. Poul Due, Nuummi qamuteralattartut peqatigiiffianni qamutini aallarneeqataallutillu siulersuisuni ilaasortaavutit. Maanna qanoq ilaasortaqartigivisi? Ukua kingulii, ukiut kingulii immaqa 100 qaangertarpagut ilaasortat ukiumut. Qanoq ukioqartarpa, inuusuttuaraaneruppat imaluunniit inuusukkaajuneruppat qanoq agguataarsimavisi? Tassa nikingasorujussuuvoq aamma utoqqartaqarpugut, 70-inik, 76-inik ukiulik ilaasortaavoq aamma taanna snescooterertarpoq. Tassa maanna ukiuunerani maani Nuummi qamuteralannik angalanersi qanga aallartippa? 2000 nalaani kammagiilluta snescootertaratta. Taava naapittaqattaarluta taamalik aamma allamik snescooterklubbeqarnikuuvoq. Kisianni taanna susoqarpiarnani. Taava 2003 apuukkat, Lars Boris ornikkamitsigu snescooterklubbimi nutaamik sanarusulluni. Taava siullerpaamik uanga pileerivallaanngikkaluarpara. Taava akuerivara, taava ilannguppunga tassunga hallimi sanalluta klubbitsinni tamakkuninnga. Assit sarsuatilaajutaa, tassa aajuna Nuup eqqaani prammi ajattarlugu ingerlaarpusi snescooteriarlusi, sumiinnikuususi una ukunani assini? Kangerluarsunnguaq ilaanni qerineq ajorami, sikuneq ajorami. Taava ukua prammi atortarpagut ikaarsutigalugit. Taava Facebookikkut immitsinnut kalersiisarpugut kikkut piumappat taava ilaasortanut kisimik ikaarsinnaapput. Taava aamma atortorissaarutit ukua lavinepiberi soorlu apummi sisoortoqassapput pinngitsoorput taakku nassartariaqarpaat. Atunngikkunik taava ilaasinnaanngillat. Ikaarsinnaanngillat. Tassa sillimaniarneq eqqarsaatigalugu taanna uterfigeqqilaarumaarparput aallakaatitap naalernerani aamma atortunik takutitsilaarumaaratta. Aamma nunatsinniinnaanngitsoq snescootererlutit angalasarputit. Nunatta avataani snescooteriarnikuuvutit. Suu, Canadamiinnikuuvunga pingasoriarlunga. Ukiut siullerpaat immaqa 2013 eqqaamasakka malillugit. Taava aamma 2016 aamma 17-imilu. Marloriarlunga Revelstokemiinnikuuvunga kammalaatikkalu. Taava 17-imi imaattumiippugut, qanormaanna, Whistler. Assigiinngitsunik takusinnaavarput orpeqartoq ukua assit isiginnaakkagut. Qanoq ippa taamatut orpiit akunngisigut snescooterinik ingerlaarluni? Nuannersorujussuuvoq. Taakani apu taakani anoreqarneq ajorami ammuinnaq nittaattarami. Taava apu itisorujussuanngortarami assorsuutigalugu ulloq ataaseq snescooterip taava ullumut tulliani iterpugut taava qummukaqqilluta ilimaginngivillugu taama apitigisimasoq sunaaffa halvanden meter aput nutaaq. Tassa nuannarisarpoq apu nutaaq itisoq. Tassa aamma snescooterit Sisimiuni atugaasorujussuupput, assitigut tamanna erniinnannguaq takussavarput. Meeqqaniit inersimasunut arnaangutillu allaqatigeeriarlutik asiaqatigiittarput. Sisimiut suleqaterput Ole Petersen sapaatip akunnera kingulleq asiartunut ilaavoq. Snescooterinik angalaartarneq paasisassarsiorfigilaarniarlugu sapaatiummat illoqarfimmiit kangimukaarluta nunap timaanut aallaannaqaagut Nuka Olsen aquttoralugu. Aqqutaani snescootereqaaluppoq kangimukaasut kimmukaasullu. Sisoraatinik sangusaartartut sisorartarfiat aqqusaaratsigu takuneqarsinnaavoq amerlasuut snescootererlutik tamaanngarsimasut. Kangimut ingerlaqqikkatta aqqutaani snescootererpaaluit suli takussaapput. Qerrortusermiut Majoriaata qatsinnersaanut pigatta tamaaniipput inuppaalunnguit. Una aqqutissaatillugu Nielsiorukku illuaraanut unnuiartortarpugut. Weekendi pisinnaatilluta apeeriarlugit ilaasarpugut. Taava tallimanngornermi aallarutta sapaammi uterluta. Kangerluarsuk Tulliup qinngua suli sikusimanngimmat angalaartut ilai tamaanga killiinnarsimapput. Ukiatta sikujarnerulaaraluarpoq kisianni massakkut sikuniarnera immaqa nillerpallaarsimannginnami imaq. Aamma sila kiattarnermi mannguttaqattaarami aamma. Muuna oqaluttuarpoq meeraagallaramilli ataatami snescooterinik angalaaruttarsimagaatik, taamaammallu snescooterinik angalaartarneq takornartarinngilara, massakkullu nammineq snescootereqarpoq. Immaqa angalaarneq nuannarinermi ataatamut tunerusussimallunga. Paamiuni atuarlunga sianerpoq: Arnaq snescooterersiakkit paatsoorama assut. Uanga paatsuungarama, aap illit. Aa, tassalu aallaqqallunga. Tassa angerlarnissaq erininannguarsi atuaraluarlunga. Kingorna angerlarama tassa angalaartuaannangajappunga. Najannguaq ilaasuuginnarluni snescootereqataasareersimanerarpoq. Decembarimili nammineq snescootereqalerluni. Nammineerlunga snescootereerusuttarama ilaasuuginnarnanga, ilaasuuginnarluni pikkunaattarnermi. Eqqarsaatiginikuunngilara sooq pikkunaannersoq, kisianni nammineq aqulluni nuannernerugami. Snescooterit angalasut amerlanermik aqqutaa ilaatigut tingalukaarnartoqartaqaaq, ilaasalu sukkalisaarpallaaratik ingerlavigisarpaat. Nuannerivallaannginnakka aamma taamatut tingalukaaruusaarluni. Eqqissiviilluni ingerlalluni iluarnerusarami. Nuannerisorujussuuara snescootererlunga. Qaalluitsinarpallaanngippat ilaarusunnerusarpunga. Snescootereqatigiittartut Messengerikkut gruppeqartarnerarpaat. Qaqugu kikkut aallalernersut isumaqatigiittarput tatsimi naapissallutik. Aneeriartut, kaffisoriartut. Taamatut gruppikkaarpasittarput. Aajuku ataatsimoorsimagunartut. Uunga angalaassaagut, Narsami angalaassaagut soorlu ikkussisarput isikkivimmut, taava ilaanni unnukkut soorlu silagitsillugu ullorissani alakkaarusuttarpugut maanga isikkivimmut. Ataatsimoorniutaa oqaluttuaqattaarlutalu, illaqattaarlutalu, ersinartulersaalaarlutalu. Sisimiut timaattungaat nunatarujussuaqarami angalaarfissaqaqimmat snescooterertartut pinngortitamiinneq nuannarilluinnagaraat. Pinngortitaq nuannertorujussuaq angalaarfigalugu. Ingapoq issillualeraangat sikusimatilluni aamma ingerlavissat allat amerlanerusut aqqusaartulertaratsigit nuannertorujussuaq. Pinngortitarsuarput kusanaraluaqisoq aamma peqqarniissinnaasunik misigeqarfiusinnaasarpoq. Tassami upernalernerani aput ilaatigut sisoorsinnaasarpoq Navianilermik kinguneqartumik. Aajuna Pouli assigiinngitsunik sillimaniarnermut atortunik nassataqarpoq. Siullermik una nammattagaq aappaluttoq maannakkut takutilaassavarput, nipiliulaarsinnaavoq, kisianni tassa aput sisooriataassagaluarpat atortoq Pouli nassuiaqqaalaartagukku. Aap, una nammattagaq batteriitortuuvoq una, uunga ikissavarput. Ukua allat nammattakkat kassitortuupput imaluunniit silaannaq naqitsinneqartoq. Una allaatigut imaat pullannikuugaanni, elektronikkikkut iluaniippoq soorlu 5 minut qaangiuppat sisoorfigitissimagaanni, aput ataaniikkaanni. Taava una pullaqqareerluni pullaartarpoq. Taava aput ataani matuussaasimagaanni taava iluatigalugu pullaartarpoq, taava anersaartornera immaqa iluaqutiginngorsinnaavoq taanna, Soorlu qaarusuusannguaqalerluni. Ja, ja. Aap. Soorlu qanittunnguami aputip sisooratarsinnaaneranut pikkorissaaneq ingerlapparsi. Taamatut pikkorissaaneq qanoq ingerlatikulaartigisarpisigit? Ukua ukiut kingulliit ukiut tamaasa soorlu ilaasortatsinnik pikkorissartarpugut piumasunut. Taava kalerriisarpugut nalunngisannik tamakkuninnga. Ilikkarnikuusut. Ilai Norgemi, Finlandimi, Sverigemi ilikkarnikuupput, aamma Canadami. Taamatut pikkorissaanissaq qanormita soqutigineqartigisarpa? 2017 kammalaaterput mattuussaagami sisoorfigitissimalluni qimagukkami taava taanna kingunerisaanik inuit taanna imminut sillimanerusulernikuupput. Illeq nutaanik saqqummiussassaqarluni marlunngorpat nalunaaqutaq arfineq-pingasuniit aallakaatinneqarumaarpoq, isiginnaarluarisi.